Ilinniartitsisunngorniartarneq sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisarneq naatsumik oqaatigalugu ajorpallaarujussuarpoq. Ilinniartuulluni nammineq malunnarpoq. Misigaluni ilinniarsunik pimaffiginninneq annertunerusariaqartoq. Inuugujoq, aprilip qiteqqulluinnarnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Nalunaarusiaq una meeqqat atuarfiini ilinniartitsisunngorlaat pillugit misissuinermik imallip takutippaa ilinniartitsisunngorlaat naammaginanngitsumik piginnaasaqartartut. Ilaatigut ersersinneqarpoq ilinniartitsisutut piginnaasat appasippallaartut taamatullu ilinniarfissuarmi ilinniartitaanerup naammaginannginnera. Ilinniartitsisunngorlaat ilaanni 15-iusuni arfineq-marluk allattariarsornikkut danskit ilinniartitsisunngorlaat piginnaasaannut sanilliullugit angusinngitsoorsimassagaluartut, taamaalilluni meeqqat atuarfiini ilinniartitsisunngorlaat ilinniartitsisussatut piginnaasakippallaarneri nalunaarusiami allaaserineqartut ilaminiinnannguaraat. Ilinniarfissuarmi ilinniarnerup qaffasissusaa appasippallaartoq nalunaarusiap uuma ersersippaa. Tamannalu ilinniarfissuarmi ilinniartunit taperserneqarpoq. Taakkumi isumaqarput ilinniarfissuarmi ilinniarneq piumasaqaatitaqarnerusinnaasoq. Ilinniartitsisutut uani ilinniarfimmi naammassisartut pisinnaasakippallaartartut nalunaarusiap takutippaa. Isumaqatigivara uani, soorlu atuarfimmi maani ilinniarfissuarmi ilinniartut, piumasaqaatitalimmik ilinniarnerat taanna appasittutut aamma nammineerlunga nalilersinnaagakku. Ilinniarfissuarmi ilinniarnerup qaffasissusaa ajorluinnartumik inissisimasoq uuma nalunaarusiap ersersippaa. Ilinniarnerlu uani illumi piumasaqaatitaqarnerusariaqartoq ilinniartumit ujartorneqarpoq. Ilinniartuulluni nammineq malunnarpoq. Misigaluni ilinniarsunik pimaffiginninneq annertunerusariaqartoq. Taannali kisimiinngilaq misigisimasoq ilinniartitsisut pisinnaasaat qaffasinnerusariaqarnerinik. Uani iluaqutaassaaq ilinniartitsisut uani naatsorsuutigisaat takusinnaagukkit taavalu piumaffigineqarnera naapertorlugu nammineq piumasakka kivitseqataasinnaappata taamatut maluginiarneqarlunga aamma isigineqarlunga nalilersorneqarlungalu. Tassa ilinniartitsisut pikkorinnerusinnaapput. Ja. Uani illumi bachelorinngortut 15-it inaarutaasumik allaaserisaat avataaneersunit naliliiffigineqarnerini erserpoq ilinniarfissuarmi naammassisartut karakterii qaffasippallaartumik inissinneqartartut. Angusisut taakku 15-iusut Danmarkimi misilitsissimasuugunik affai ilinniartitsisutut angusisimanavianngitsut nalunaarusiami erserpoq. Annilaangaruloornarpoq ila, meeqqat ilikkagassat ilikkarsinnaanngilaat aamma ilinniartitsisut pikkoriffeqanngippata. Atuarfik Ukaliusami nalinginnaavoq klassimi ataatsimi atuartut 20-t 25-llu missaanik amerlassuseqartarnerat. Atuartullu piginnaasaat inummit inummut assigiinneq ajortut oqaatigineqarpoq. Taakkua piginnaasaat assigiinngiiaarput. Taava differentieret undervisningimik taasagaat, soorlu assigiinngitsumik nalimmassaaneq. Taakkunannga atuartitsisinnaanani iseruni, meeqqat naapissinnaanngilaat killiffianinngaanniit. Ilimmarfimmi rektori Tina Bach tamassa. Akuersaarneqarsinnaava ilinniarfissuarmi ilinniartitaanerup nalunaarusiaq malillugu taamak ajortigisumik isornartorsiorneqarnera? Tassa isornartorsiorneqarnera, tassa tigusariaqarparput, akuerisariaqarparput. sukumiisumik misissuinerit tunngavigalugit una rapporti suliarineqarpoq ilinniartitsisut, aqutsisut, ilinniarsimasut, atuarfinni ningiuusut ilaatigut aamma ittuusut tassami apersorneqarnerini paasissutissat saqqummeqarput. Taamaasilluni akuerisariaqarpoq aammalu takutiinnarpaa, uppernarsiinnarpaa tassa suliassaqartugut. Tassa uani nalunaarutaami uppernarsarneqarpit imaluunniit isornartorsiorneqartut sakkortuut ilagivaat, ilinniartitsisunngorlaani 15-iusuni danskit piumasaqaataat malillugu malissagaluaraanni affaat angusinngitsoorsimassagaluartut. Tamanna qanoq iliuuseqarfigineqarsava taava siunissaq ungasinnerusoq qaninnerusorluunniit eqqarsaatigalugu? Tassa piumasarinikuuara piffissaq qaninnerusoq ungasinnerusorlu iliuusissanik siunnersuutinik piumaffiginikuuakka ukua misissuisut. Taavalu taakkua innersuussutaat soorunalimi aallaavigissavagut. Kisianni uanga nammineq pingaartippara ilinniarfissuup ammanerusumik periuseqalernissaa. Imaappoq ilinniarfiit nunani allaninngaanneersut Danmarkimi allanilu suleqatigilerulernissaat, atuarfeqarfiit aamma qaninnerusumik suleqatigalugit ilaatigut aamma taanna taakkartorneqarpoq, atuarfinni sineriammiittunut qaninnerunissaq suleriaaseqarnikkut. Atuartut ilinniartitsisunngorniat qanoq pitsaanerusumik ilinniartinneqarsinnaanissaat qanoq anguneqarsinnaava? Arlalippassuupput siunnersuutaasut uani nalunaarusiami. Kisianni pingaarutilerujussuuvoq Ilisimatusarfiup ataanut pineranut tunngavioqqissaarpoq aamma ilinniarfiup qaffasissusissaa anguneqassasoq. Taamaattumik ilinniartitsinerup iluani periutsit assigiinngitsorpassuit atorneqarsinnaapput, nalileeriaatsit, sensorit, immaqa aamma pikkorissarneqartariaqarput, nikingassutit taakkua karakterit tunniunneqartartut allanut sanilliullugit nikingavallaarsimappata taava nalilersueriaaseq sunaana tunngavigalugu nalilersuisoqartartoq tamakku isigeqqissaartariaqarpagut. Tina Bars, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissi. Polar Seafoodip 2015-imi naatsorsuutai nuannaarutigineqarluarput. Akileraannginnermi 330 millioner koruuninik sinneqartoorneq ukiup siulianut sanilliullugu 100 millioner koruuninik angusaqarfiuneruvoq. Ingerlatseqatigiiffiullu kaaviiaartitai aamma amerleriarujussuarput, taamaalilluni nunatsinni sulisorisat aamma hundredenik amerleriaateqarlutik. Nakorsat paarlakaannerujussuat nunatsinni inuiaqatigiinni ajornartorsiortitsivoq. Nakorsammi paarlakaannerat nakorsianut kipiluttunarsinnaasoq ippassaq qulaarpaami sammineqarpoq. Napparsimmaveqarfinni atorfiit 52-inik 32 paarlatsitut sulipput. Nakorsallu paarlakaannerujussuat unitsikkusunneqarpoq. Tassa imanna malunniartartorujussuuvoq piffissap ilaani. Soorlu nakorsiarluni nakorsat paarlakaattut nakorsiarnermi aallaqqaataani soorlu nappaa pillugu nassuiaataqattaartarnera taanna qasunartartorujussuuvoq nukillalaarnarlunilu. Soorlu sivisuumik sualummik nappaat atuutsillugu. Una aamma pingaaruteqartarami imminnut tatigiissinnaaneq, isumaqatigiissinnaaneq. Taanna pinngoriartortarpoq arlaleriarluta pinnermi. Taanna tunngaviusumik soorunami akornuserneqarsinnaavoq taaseraanavinnerani taavalu aamma ila taanna utikulanerit aamma qatsittaramikkit. Soorlu nappaat uteqqiattualeraangat. Aammalu una pinartarami soorlu ukiut 16 uanga napparsimasuuteqarpugut ila. Taava aallaqqaataaniit taamanikkut nassuiaassineq. Tullia nassuiaasseqqinneq. Nassuiaatigut aamma allanngorartuartarami nakorsat taarseraanera malillugu. Ilaannikkut oqaatigisagut siornatigut allanngorlugit oqaatigalugu. Taava tulliani allanngorlugit oqaatigalugu. Taamaaleriaraangat taava aamma taava nakorsaatit allanngorteqqittariaqalertarput inummut kingunilimmik. Tassa ilaaneeriarluni tassa taannartaa akornuserneqarsinnaagami. Ila nakorsiat ilai immaqa utikalaarnertik qatsillugu ilai utinngitsoortarpaat taava saqqummertussaagalugu ilai saqqumminngitsoorlutik taava naliliineq sinneqarluni. Qulakkeerneqarsinnaava nunatsinni napparsimanertagut aalajangersimasumik nakorsaartinnissaannut? Taanna kissaatigiнассagaluaqaaq kisianni massakkuffara takorloorsinnaanngilara piffissami qaninnerpaarpaami, tassami aporfissanik ulikkaaratta. Napparsimasut sullinneqarnerat appartarpoq. Napparsimasut illersorneqarnerat appartarpoq. Sullissinerup qaffasissusissaa anguneqarsinnaajunnaartarpoq. Taavalu una aamma Ivalup aamma oqaatigisaa ila taarseraannerujussuup pilersittarpaa napparsimasut taavalu sullissisut akornanni tatigeqatigiinnerup apparnera. Ulorianartorsiortoqarsinnaavoq. Aamma sullinneqarnerup apparpallaarsimanerata kingunerisaanik. Taava immaqa taanna napparsimasoq peqqissiartortussaagaluarluni peqqissiartornissaraluaq taanna arriillisinnaavoq. Pineqartoq pillugu suleqatitta Dorthea Johansenip peqqissutsimut naalakkersuisoq nikorfaqatigaa. Ja, tassa qulaarpaami ippassaq eqqartorneqartut ilagaat nakorsat taarseraannerujussuat ajornartorsiutaasoq ilaatigullu aamma eqqartorneqarluni qanoq aaqqiisoqarsinnaanersoq. Maannakkullu nikorfaqatigivara peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen. Doris, nakorsat nunatsinni sulisut nakorsat affaa sinnerlugit taartaasuupput. Illit naalakkersuisutut nakorsanik nunatsinni amerlanerusunik sulisoqalernissaa qanoq anguniarpiuk? Tassa ullumikkut ajoraluartumik nunatsinni aamma nunani avannarlerni nakorsaqarniarneq ajornartorsiutaasorujussuuvoq aammalu ukiuni tulliuttuni suli nakorsaqarniarneq ajornartorsiutaanerulertussaasoq oqariartuutigineqarnikuulluni. Taamaammat naalakkersuisuni aammalu partiinninngaanniit piumasaqaatigineqarnikuuvoq aamma aalajangiussimavarput allatut ajornartumik immikkut iliuuseqartariaqarluta. Tamannalu uani immikkut iliuuseqarnerput uaniippoq maannakkut nunani allaninngaanneersut nakorsat atorfinitsinneqartarnissaat ajornannginnerusumik anguniarlugu suliniuteqarnerput ukioq kingullerlili aallartereernikuuvoq. Tassa ullumikkut arbejdstilladelse, opholdstilladelse, tassa sulinermut taavalu maannajugaqarsinnaanermut ima akuersissutit Danmarkimi suliarineqartarput. Taakku tassa massakkut paasivarput tuluttut oqaluttuut nakorsat tikisittalerniarisi. Oqaatigineqarpoq taanna sivisulaassasoq. Massakkummi qanoq iliuuseqassavisi? Tassa oqaatiginiagara uaniippoq, taakkua maannakkut ajornartorsiutaasartut ajornannginnerusumik aaqqiivigineqarnissaat Danmarkip suli akisussaaffiata iluani aaqqiiviginiarlugit suliniuteqarpugut. Tassa oqaloqatiginninnerit aallartereernikuuagut, taassuma saniatigut aamma maani atorfininiaraanni nakorsatut piumasaqaataavoq qallunaatut oqalussinnaanissaa. Isumaqarpungalu taanna atorunnaarsillugu aamma tuluittut oqaluttut aamma taakkua tikilluaqquneqartariaqalersut. Taakkua aamma aqqutissiuunniarlugit maannakkut naalakkersuisooqatikka tamarmik tunuliaqutaapput aammalu paasivara aamma partiit ilaat aamma tunuliaqutaasut. Taamaammat taanna aqqutissanut ilaavoq. Kisianni aamma ullumikkut nakorsat ilarpassui ukua nakorsat tuluttut oqaluttut tikippata. Taava qaqugu ukua nakorsiat pitsaajarneq maluginialissavaat? Tassa siullermik una aqqutissaasinnaavoq, oqaluttup ajornartorsiutaappata taava ukua pilattaasartut toqqaannartumik inunnut ulluinnarni oqaloqateqarneq taakku pilattaasartut siullermik tuluttut oqaluttut atuffinitsitsinnissaat. Taava sukkanerusumik maannakkut malunngineqarsinnaasumik alloriarsinnaassagatta. Kisianni aamma una sulissutiginiarparput nunatsinniiginnarlutik amerlanerusut specialiseertarsinnaanerat nunarput qimanngikkaluarlugu. Qujanaq. Maanngaanniillu qujavugut, studiamullu uterpugut. Belgiami qaammat kingulleq peqqarniisaarnianiit ajutumeerisoqarnerata kingorna angallannermut ministeri tunuarpoq. EU-p nalunaarusiaasa marluusut Belgiami mittarfinni sillimaniarneq uparuartormassuk tunuarneranut pissutaavoq. Bruxellesimi mittarfinni 22. marts ajutumeerinnittoqarmalli sillimaniarneq naammaginanngitsoq eqqartorneqarsimavoq. Angallannermut ministeri Ségolène Galand EU-mit nalunaarusiat ilisimasaqarfiginnginnerarpai. E-mailerli ingerlateqqinneqarsimasoq tunngavigalugu eqqortumik oqalunneranik nalornisitsivoq. Nammineq isumaqanngilaq eqqunngitsuliorsimalluni. Mesdames, Messieurs, après une discussion avec le Premier ministre, Suliannik pimoorisimanngitsunik oqaluttut sillimaniarnerlu nakkutigilluarsimanngikkiga Oqalullutik tunginnut peqatiginniapilunneq uannut attuisorujussuuvoq. Suliani sillimaniarneq immikkut nakkutigeqqissaagarinikuuara. Japanip kujataani illoqarfimmi Kumamotomi nunap sajuppillannerata kingunerisaanik inuit qulingiluat ajunaarsimapput. Nunap sajuppillannera uuttuumi 6,5 sinnersimavaa illullu minnerpaamik 19 uppisissimallugit. BBC nalunaarpoq angerlarsimaffiit 16.000 missaanni innaallagiaarussimasut. 38.000-illu kasseerullutik. Inuit 100 sinnerlugit ajoqusersimapput. Illulli nakkaanikut ataanni inunnik nanerteqqasoqarnissaa Japanimi pisortat annilaangallutigaat. Ullumikkut nunap sajuppillannerata kingunerisaanik piffinni arlalinni nuna sajuppoq. Saarulliit, Kool-Aid, saarulliusaat aammalu suluppaakkat akitsuuserneqartalernissaannut siunnersuut Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Aalisakkat taakkua kiilumut 55 ørenik akitsuuserneqarnissaat Naalakkersuisuniit siunnersuutigineqarpoq. Saniatigut aalisakkanut allanut akitsuut aamma oqaluuserineqarput. Akitsuutit nutaat nunatta karsianut ukiumut katillugu 18 millioner koruuninik isertitaqaataanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Akitsuutit 2017-ip aallartinnerani atuutilernissaat siunnersuutigineqarluni. Aalisakkanulli akitsuutit nutaat atuutilerpata aalisariutini inuttat akissarsiatigut eqqorneqarnissaat Inuit Ataqatigiinniit aarleqqutigineqarpoq. Ingerlatseqatigiiffissuilli akitsuutit nutaat akilernissaannut akissaqartut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiit aalisariutaatillit aalisakkanut akitsuutitigut akiliinerusalerpata tamanna aalisariutini inuttat akissarsiaannut sunniuteqapilunnissaa aarleqqutigineqarpoq. Aalisariutini inuttaninngaanniit aaniarneqarpoq taavalu aamma suliffeqarfiit iluanaarutaasut ilaanni. Taamaammat uani akitsuusiinermi aalisartut inuttat taakku eqqorneqarnerpaajusussaapput. Qanoq? Tassa aningaasarsiai ilanngarneqassapput. Taamaalillunilu aamma angallatip iluanaarnissaanut periarfissaq aamma millinneqartussaalluni. Inuttanulli akissarsiat apparneqassanersut ingerlatseqatigiiffiit soorlu Royal Greenland aamma Polar Seafood nammineq aalajangigassarissagaat Naalakkersuisup oqaatigaa. Tassa suliffeqarfiit taanna aalajangigassarivaat. Suliffeqarfiit uku annertoorujussuarmik aamma sinneqartooruteqartarmata, uanga oqarsinnaanngilara kia akissarsiat eqqugassanersut kisianni kissaatiginarpoq soorunalimi eqqugassanngitsut. Aalisakkanut akitsuutit nutaat partiinit naalakkersuisuutitaqartunit taperserneqarpoq. Aalisakkanullu akitsuutit nutaat ingerlatseqatigiiffinniit akissaqartinneqartut Siumumiit naatsorsuutigineqarpoq. Tassami suliffeqarfiit ilaatigut angusarissaarput tunngaviulluni, pingaartumik avataasaattut ila ingerlatseqatigiiffiit. Ippassaq nutaarsiat kingullerpaat takugutsigu Polar Seafood akileraarut sioqqullugit 330 millioner qulaallugit sinneqartooruteqarpoq. Aalisakkanut akitsuutit nutaat ullumi Inatsisartuni oqaluuserineqarmata illuatungiliuttut tamarmiullutik siunnersuummut akerliullutik taasipput. Naalakkersuisulli amerlanerussuteqarmata siunnersuut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Akitsuutit nutaat akissarsianut sunniuteqassanersut ataatsimiititaliami qulaajarneqassaaq. Tunngaviatigut tapersersorlugu ataatsimiititaliami ingerlateqqinneqarnerani ilaatigut qulaajarneqassapput apeqqutit taamaattut qanoq pitsaanerusumik annaasaqaataannginnerusumillu aaqqivigineqarsinnaanissaq. Aalisakkanut akitsuusiinissaq pillugu Inatsisartuni maajip 13-ianni pingajussaaneerlugu oqaluuserineqassaaq. Ilu, ilaqutariinnut aallakaatitassiaq nalorsitsisarinertalik isiginnaartut peqataaffigisinnaasaat unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, neriuutigaarput aliikkutarilluarneqarumaartoq. Pinngitsoorsinnaanngisarpulli silamut ilimasaarut Maria Kuitse Christensenip tassuugu saqqummiuteqqaarallassavaa. Qanorooq tamaanga killeqarpoq, ataasinngorpat tutsiuteqqissaagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluassamaarniarisitorlu.